mba'éichapa heñói akue ko proyecto ha mba'érepa 25 de agosto hína jaguerohory ñane ñe'ẽ guarani. Néi, péango peteĩ karai katupyrýva iñarandu rasáva guarani ñe'ẽme, hérava Reinaldo Julián de Cula Rosa aremíma, 1967-pe oikókuri peteĩ amandaje guasu oñemoambue hag̃ua pe léi guasu jaguereko va'ekue upe peve, ha pe Constitución Nacional ja'éva chupe, pe léi guasu. Ha upéramo mbo'ehára de Cula Rosa ohai peteĩ kuatia rehe ha he'i ha'e mba'ehápe ndajajeruréi guaranígui oiko hag̃ua ñane retã ñe'ẽ teete, pe teete pe idioma oficial. Ha upémarõ omboguapy kuatia rehe hemiandu mba'érepa, araka'éguipa oñeñe'ẽ, moõ moõpa, máva mávapa, mba'épa hína pe guarani, omoĩmbaite kuatiáre, ipuku pe kuatia. Ha upéi osẽ ha'e he'i aháta umi guarani rayhuhára, umi omba'apóva, taha'e ha'éva mba'ére, opurahéiva, ojerokýva, aháta hendapekuéra ha ajeruréta ichupekuéra omboguapy hag̃ua pe héra. Ha peichahápe oho, oĩ heta instituciones ja'éva chupe España ñe'ẽme ha heta tapicha katupyry, kuñataĩ, karai, kuñakarai, omboguapypa rire héra ha'e omog̃uahẽkuri pe amandaje guasúpe. Ha pépe oñepyrũ, pépe oñembyaty va'ekue ohesa'ỹijo ha amo ipahápe nosẽive guarani ñane retã ñe'ẽ teetéramo, osẽ guarani ñane retã ñe'ẽramonte. Ha upéi oĩ jey pe ipahaite gotyo oĩ peteĩ artículo 92 he'i va'ekue el Estado protegerá la lengua guaraní y promoverá su enseñanza, evolución y perfeccionamiento. Umíva oike pe léi guasúpe ha péva pe léi oñemboajékuri el 25 de agosto de 1967. Ha upéva 1982-pe oĩ va'ekue peteĩ mbo'ehára aty hérava Asociación de Profesores de Lengua Guaraní del Paraguay omyakãva peteĩ mbo'ehára iñarandúva, ikatupyrýva heta omba'apo va'ekue guarani ñe'ẽ rehe, ha'éva mbo'ehára Pedro Moliniers. Ha ha'e upépe he'íkuri upépe roiméva hendie romba'apóvape, he'i mba'ehápe ndajeiporavói péva pe ára. Pépengo pe guarani oikékuri pe léi guasúpe. Jajeporúna péva pe ára ñande ha ja'e ko'ág̃a guive, 25 de agosto, Día del Idioma Guaraní.